buscando siempre ser los primeros, siendo innovadores. La ilusión de transformar el mundo, siempre pensando en ser los mejores. El objetivo siempre ha sido uno: cultivar las mentes, tocar los corazones. La recompensa al trabajo constante le da sentido a nuestra vocación. Para transformarnos conectamos desde lo humano. Tradición, transformación, innovación. Institución Universitaria Pascual Bravo. Vigilado Mineducación.